Dex. Dex. Oh, wah gwaan, wah gwaan? What, how yuh doing, man? Yo, who dat bredda? It's a long time I don't see yuh. Mi good, yuh know. Mi good, man. Mi good. Mi just a go and hold it, yuh know. And how's wifey? How's the wife doing? Oh, the man nuh know seh mi married. Wow, this strange. Now, this would be your first perfect opportunity to tell this man that you do not know him. But instead, you did this. Well, wifey alright, yuh know. Wifey not too bad. She a gwaan good, man. Oh, how's the business going? Oh, the business. No, a nuh school. But a nuh work either. No, man, a who dat bredda yah? Business. Well, the business good, yuh know. You remember that thing that we talked about a couple years ago? How did that work out? Now, this would have been your second perfect opportunity to tell this man that you do not know him. Instead of doing this, you have to kinda remind me where mi remember you from, 'cause it nah click. Because it gone far and yuh shame, you do this. It never work out too well, yuh know. It never work out too well at all, but, yuh know, yuh know mi. Yuh know mi. Yeah, we a go make it work. So, you still have my number, right? You should still have my number. Oh, your number? Well, mi almost certain seh mi nuh have it. Mi almost certain, 'cause mi kinda lose mi phone this year. And all the number dem just go so. Whoosh. He's a likkle liar.